Bonjour et bienvenue pour un nouvel épisode de Radio Promenade. Aujourd'hui nous sommes dans une forêt près de la mer. Je voulais filmer sur la plage, mais il y a beaucoup trop de vent. Peut-être vous entendez le vent dans les branches. Ça bouge beaucoup, il y a un peu de bruit, mais beaucoup moins que sur la plage. Je vais vous montrer tout à l'heure quand j'ai essayé de filmer. Il y a du vent. Donc ici ça ira pour aujourd'hui. En plus, ça sent très très bon. C'est une forêt de pins. Et les forêts de pins, ça sent très bon. Donc c'est pas mal quand même. Et aujourd'hui, ça va être une petite promenade dans la forêt, mais je vais surtout parler d'un petit voyage que j'ai fait. Je suis allé dans la préfecture de mon département, c'est-à-dire la capitale de mon département. Et mon département est très long et très fin. Et la préfecture est au milieu, mais moi j'habite à l'extrémité ouest. Et en fait, entre l'est et l'ouest, il y a plus de 150 km. Donc c'est un long département. Et donc pour aller jusqu'à la préfecture, j'ai dû faire plus de 60 km. Alors j'ai pensé y aller en voiture, et puis j'ai décidé que c'était trop fatigant, et donc j'y suis allé en train. Alors j'ai filmé un petit peu pour faire un montage, pour vous montrer. Pour y aller, j'ai commencé par prendre mon vélo pendant 20 minutes. Ensuite, j'ai garé mon vélo. J'ai pris le train pendant 1 heure. J'ai marché pendant 10 minutes. Et ensuite, j'ai pris l'ascenseur pour arriver à ma destination finale. J'ai pas de vidéo de la destination finale parce que c'est interdit de filmer là-bas. J'étais au bureau de l'immigration pour récupérer mon nouveau visa. Alors, je suis très content, j'ai eu 5 ans. C'est très très rare. Je connais personne qui a eu 5 ans déjà. Alors je sais pas pourquoi j'y ai eu droit, mais ça fait plaisir. Donc j'ai pas à m'inquiéter pour les 5 prochaines années. C'est très bien. Et voilà, j'ai un visa d'époux parce que je suis marié. Donc mon épouse, ma femme, est japonaise. Hop, on est là, le petit point rouge. Ma femme est japonaise, donc j'ai le droit d'avoir un visa, c'est gentil. Mais j'ai déjà eu pas mal de visas. En fait, le premier visa avec lequel je suis venu au Japon, c'était un visa vacances-travail. En français, on l'appelle le PVT, pour programme vacances-travail. Et en fait, c'est un visa spécial qui n'existe que entre certains pays. Donc il faut un partenariat entre 2 pays pour que le PVT existe. Et par exemple en France, on peut aller dans 8 pays. Donc on peut aller, je sais plus maintenant, Japon, Corée du Sud, Australie, Nouvelle-Zélande, Canada, ça fait 5. Je sais plus, peut-être Taïwan, je sais plus. Bref, Argentine. Voilà, plusieurs. Il y en a 8. On peut aller dans 8 pays. Et ça dépend des pays. Donc, par exemple, je crois que c'est la Nouvelle-Zélande qui a le plus de partenariats. Donc ils peuvent aller dans 30 ou 40 pays, quelque chose comme ça. Peut-être pas, peut-être c'est faux ce que je dis. Mais beaucoup de pays en tout cas. Donc voilà, ça dépend. Et ce visa, il autorise les gens à aller dans l'autre pays pendant 1 an. C'est 1 an maximum. Et de faire ce qu'on veut. Ça, c'est la partie vacances-travail. On a le droit de voyager et on a aussi le droit de travailler. Et c'est surtout ça qui est très important. Parce que aller habiter dans un pays pendant 1 an,
c'est difficile d'avoir le budget pour ça. Mais vu qu'on a le droit de travailler, on peut vraiment profiter et, je dirais, faire partie de la société locale. Et donc c'est un très bon moyen pour voyager. En général, la seule règle pour avoir ce visa, c'est d'avoir moins de 30 ans. Il y a quelques autres pays qui ont des règles spéciales. Par exemple, l'Australie, si vous voulez rester plus de 6 mois, il faut travailler dans une ferme. Le Canada, il y a trop de gens qui veulent aller au Canada, donc ils ont une loterie chaque année. Mais voilà, pour la plupart des pays, il faut avoir moins de 30 ans, et voilà, c'est tout. Bienvenue. Donc c'est très sympa. Je recommande ça à tout le monde qui est intéressé par les voyages. Si vous pouvez faire le PVT dans votre pays, faites-le, c'est super. C'est une bonne expérience et ça permet de voir comment ça fait sans trop de pression, parce que c'est 1 an. Quoi qu'il arrive, vous devez rentrer, donc si ça se passe mal, c'est pas grave. Vous rentrerez après 1 an, tout ira bien. Donc c'est très sympa. Petite route à traverser, voiture, on va attendre. Hop. Et voilà, PVT, super. Donc j'ai fait ça pendant 1 an. Malheureusement, après 1 an, j'ai dû rentrer en France. Moi, ça me plaisait pas. Après à peu près 2 mois au Japon, je savais d'une part que je ne voulais pas rentrer en France et d'une autre part que je voulais rester au Japon. Mais comme j'ai dit, le PVT c'est seulement 1 an, et donc le seul moyen de rester c'est de trouver un travail pour avoir un visa de travail. Et je n'ai pas trouvé de travail, donc j'ai dû retourner en France. Ça a été très difficile pour moi parce que, en fait, avant de partir en PVT, j'avais un CDI, c'est-à-dire un contrat à durée indéterminée. Et donc je travaillais avec un travail normal dans une entreprise française. Ah, il y a quelqu'un qui passe, on va s'arrêter. Hop. Donc j'avais un emploi normal. Et en France, on a le droit à quelque chose qui s'appelle le congé sabbatique. Et le congé sabbatique, ça veut dire qu'on peut prendre 1 an de congé, 1 an de vacances, sans travailler bien sûr, sans travailler, oui forcément, sans être payé, que je veux dire. Et l'avantage de ce congé sabbatique, c'est que tout le monde a le droit de faire un congé sabbatique si vous avez travaillé dans la même entreprise depuis 3 ans. Et l'entreprise, bien sûr, n'a pas le droit de vous renvoyer parce que vous n'êtes pas là. Donc c'est un très bon système pour les Français. Ou si vous travaillez en France d'ailleurs, vous n'avez pas besoin d'être français, mais si vous travaillez en France, vous avez droit au congé sabbatique. Ça vaut le coup de regarder ça. Et donc moi j'aurais voulu faire ça, mais comme j'ai dit, il faut 3 ans dans la même entreprise, et moi ça faisait 2 ans et demi que j'étais dans la même entreprise. Alors j'aurais pu attendre, mais j'avais pas envie, je voulais partir. Et donc je suis allé voir mon patron et j'ai demandé un congé sans solde. Un congé sans solde, c'est la même chose. C'est un congé pendant lequel on n'est pas payé. Le solde, c'est le salaire. Mais le congé sans solde, il n'y a pas d'obligation. Le patron peut dire non ou le patron peut me renvoyer. Il n'y a pas du tout de protection comme avec le congé sabbatique. Donc j'ai essayé quand même et le patron a dit d'accord. Il a dit d'accord principalement parce que il y avait 1 an et demi de formation avant de pouvoir travailler de manière autonome. Et donc me laisser partir 1 an, c'était mieux que de me renvoyer et de former quelqu'un pendant 1 an et demi. Donc c'était la seule raison probablement pour laquelle j'ai pu rester. Mais ça a bien marché pour moi. Et donc à la fin de mon PVT, j'ai dû retourner au travail, retrouver mon appartement et tout ça. Et c'était vraiment très difficile
parce que je voulais retourner au Japon et vraiment retrouver ma vie d'origine, ma vie d'avant. Ça a été encore plus difficile, je pense, parce que c'est comme si rien n'avait changé. Donc ça a été dur. Et je suis resté 6 mois et c'était trop. Et comme j'ai dit, le moyen de rester au Japon, le mieux c'est un visa de travail. Mais trouver un travail au Japon sans être au Japon, c'est très difficile. Et donc j'ai choisi de revenir au Japon avec un visa étudiant. Donc j'ai rejoint une école de langue japonaise, au Japon bien sûr, et ces écoles-là, si elles sont certifiées par le gouvernement, on peut avoir un visa d'étudiant. Donc c'était pour ça que j'ai rejoint l'école. C'était pas pour apprendre le japonais, c'était vraiment pour avoir un visa. La logique étant que si je suis au Japon, c'est beaucoup plus facile de trouver un travail. Donc j'ai rejoint cette école. J'ai pas beaucoup étudié du tout parce que j'aime pas étudier à l'école, ça m'énerve. J'aime pas ça. Mais c'était pour le visa, donc j'ai fait un effort. Et après peut-être 6 mois dans cette école, j'ai trouvé du travail. Donc mon premier visa dans cette école, c'était 1 an et 3 mois. Donc c'était ma cible. J'avais 1 an et 3 mois pour trouver du travail. Et après 6 mois, j'ai réussi à trouver une entreprise qui voulait bien me sponsoriser mon visa. Donc j'ai arrêté l'école et j'ai eu mon visa de travail. Et j'ai eu ce visa de travail dans cette entreprise pendant 2 ans, je crois. Ensuite, j'ai changé de travail. Et ensuite, je me suis marié. Et donc, une fois marié, j'avais encore mon visa de travail. Donc, j'avais pas besoin de mon visa d'époux. Mais je l'ai fait principalement parce que le visa de travail, au Japon et certainement dans beaucoup de pays, c'est assez limité au niveau des possibilités de travail. Donc par là, ce que je veux dire, c'est que si par exemple, c'était mon cas, mon visa est sponsorisé par une école de langue, ça veut dire que je peux changer de travail, je peux changer d'entreprise, mais je dois toujours travailler dans une école de langue. Donc le visa n'est pas spécifique à une entreprise, mais il est spécifique à un type de travail. Et donc c'est assez limité, et moi je voulais faire d'autres choses, je voulais pas avoir cette limitation. Et donc le visa d'époux, ça permet de ne pas s'inquiéter de ça. Donc avec le visa d'époux, je peux faire n'importe quel travail sans m'inquiéter. Et donc c'est pour ça que je l'ai fait. Et j'ai ce visa d'époux depuis 5 ans, 6 ans, 5 ans. Je viens juste de renouveler mon visa, donc ça fait 5 ans. J'ai eu 1 an, 3 ans, et là je viens d'avoir 5 ans. Enfin, je demande 5 ans à chaque fois, j'ai jamais eu 5 ans, donc c'est une très bonne nouvelle pour moi. Alors voilà, pas mal de types de visas, tout ça pour rester au Japon. Et ouais, c'est un peu compliqué. Mais voilà, c'est je crois tout ce que j'ai à dire là-dessus. Mais oui, PVT, regardez ça si vous pouvez, c'est vraiment bien. Puis bien sûr, si vous habitez dans l'Union Européenne ou dans l'espace Schengen, vous pouvez voyager en Europe très facilement. Sans parler de voyager, vous pouvez déménager, aller travailler. C'est beaucoup plus facile que pour moi maintenant. Si j'étais resté dans l'Union Européenne, ça aurait été beaucoup plus facile. Mais non, j'ai décidé de partir beaucoup plus loin. Tant pis. Mais voilà, c'est l'immigration. Et oui, en parlant d'immigration, je peux quand même dire, depuis mon déménagement, donc j'ai fait ma demande de visa et j'ai reçu mon visa dans mon département. Avant ça, je l'ai toujours fait à Tokyo, où j'habitais. Et l'immigration à Tokyo, c'est un cauchemar. Ça prend des heures et des heures et des heures. Et c'est vraiment horrible d'aller là-bas. C'est dans un bâtiment qui est très très loin de la station, c'est loin de tout.
terrible, terrible, terrible. Et donc tout le monde déteste l'immigration à Tokyo. Et donc quand j'ai déménagé, j'avais l'espoir que ça irait, que ce serait plus facile qu'à Tokyo. Et c'est beaucoup plus facile qu'à Tokyo. Je suis extrêmement content. À Tokyo, le plus rapide que j'ai fait, alors quand vous allez faire votre demande de visa, normalement il faut donner vos papiers, il faut plein de papiers bien sûr, il faut donner vos papiers, votre passeport, il regarde le passeport pour être sûr que c'est bien vous, et voilà, c'est tout. Donc ça devrait être assez rapide. Et pour récupérer le visa, c'est pareil, vous allez avec votre passeport, il vous donne votre carte de résident, et voilà. Donc ça va très rapidement. Mais à Tokyo, la demande de visa la plus rapide que j'ai réussi à faire, c'était 2h30. 2h30 pour donner des papiers. Oh, c'est déprimant. Et le pire que j'ai fait, c'était presque 6 heures. C'est incroyable combien de temps ça prend. Ah, la forêt est finie ? Non. Il y a un bout de forêt par là. Donc voilà, ça prend des heures et des heures. Par exemple, quand vous allez pour faire votre demande de visa, il faut commencer par faire la queue pendant au moins une demi-heure pour avoir un numéro d'attente. Donc c'est pas un numéro d'attente avec une machine, vous appuyez un bouton et vous avez un numéro. Non, il faut commencer par faire la queue pour avoir votre numéro. Et ensuite vous vous asseyez et là vous attendez 2 heures, 3 heures jusqu'à ce qu'on vous appelle. Ils prennent vos papiers, votre passeport, vous vous rasseyez et là vous attendez peut-être 1 heure parfois. Donc voilà, c'est un calvaire. Et ici, quand je suis allé faire ma demande de visa, en tout, entre le moment où je suis rentré et le moment où je suis sorti du bâtiment, j'ai mis 15 minutes. Incroyable la vitesse de traitement, donc là j'étais très content. Et pour récupérer le visa, c'est pareil, il faut faire la queue pour leur dire que vous êtes là. Ensuite, ils prennent votre passeport, il faut attendre qu'ils fassent la carte, etc. C'est pareil, oui, c'est 1h30, 2 heures très facilement. Et cette fois-ci, pour récupérer le visa, j'ai mis moins de 10 minutes. Et en plus, je suis arrivé avec quelqu'un d'autre dans l'ascenseur. Il y avait quelqu'un avec moi. Et donc, lui, il a pris le ticket avant moi. Donc, j'aurais pu mettre Moi, j'aurais pu mettre 5 minutes probablement. Ce qui est incroyable. Donc, je suis très content de ne plus avoir à aller à l'immigration de Tokyo. C'est beaucoup mieux ici. Et du coup, maintenant, il faut quand même que je voyage 60 km pour aller à l'immigration. Mais de manière assez ironique, je prends maintenant moins de temps pour aller jusqu'à la préfecture, marcher jusqu'au bâtiment, récupérer mon visa et revenir. Ça prend moins de temps qu'avant à Tokyo. C'est fou ça. Donc, très content. Et là, on arrive vraiment à la fin, je crois, de la forêt. Ça, c'est le panneau d'entrée. Donc, on va peut-être s'arrêter là pour aujourd'hui, en fait. Je vais rentrer par le... Comment ça s'appelle ? Le remblai. Le remblai, c'est ça, c'est comme une digue. C'est une grosse construction près de la plage pour empêcher les vagues de rentrer sur la terre. Quand c'est fabriqué par quelqu'un, en tout cas, si c'est pas naturel, ça s'appelle un remblai. Donc je vais rentrer par le remblai. Je ne vous emmène pas parce qu'il y a beaucoup de vent, mais tant pis. C'est dommage parce qu'aujourd'hui, sinon, la mer est très belle. Elle est beaucoup plus foncée que d'habitude, bleu foncé, mais très jolie quand même. Donc je vous montre et on va se quitter là-dessus, je pense.
et à bientôt. Au revoir.